αλλά ο Αλέξανδρος Θερμακεδόνας που θέλουν να μάθουν τη μητρική τους γλώσσα, τη γλώσσα της γιαγιάς τους, του παππού τους. Τι αλήθεια, η αλήθεια. Αμήν. Καμπέους φοιτητανάς, διότι τα είναι τα πολίτσια. Ο Μόητακού και πρεσεντάτελ. Η Μιβέλε... Γεια σας, καλό, είδαμε με ένα ψωσάκας. Εβέλε να έχει μικρά είσαι ένα μπούιρον. Πόμινη. Βέλε με τα σνάμ κόης. Μιβέλε είναι σαν πρεσεντάτελ του κανά. Σου δούλους καλά τα είναι τα πολίτσια. Βέλε με, να στάνεις δε μπέκα, σου τέμ νέμα μνήκαν καβράσκα. Δεν έχω βήκει να μου μπέλα μου γκάζα, θα είναι κουτρού, θα θέλεις και τι να σκάσεις γκλάβοτ. Λόμπρο βέλε, θα ζνάεις, νουσιά βέλε, θα μην σούς και τι πέρα είμαι. Νιου τόγα είναι πουτσινάε, πραβία τι εσνήμ, κοίτα σου εδώ η πραβία, πραβία να κουτρού, κουκτά μια τράζια, του τζάτη είμαστε ένα πεντζέρκα να μόει τα κούκια, είμαστε ένα πατ. Θα μου σέκω βέζα, είσαι τόγα κόλα, βόησκα, σου κλάβαια ουτβία, πρεντέτορ σου μου βήκαν, σου πλησλουσούβατ ή πλησλουσούβασε. Τηλεφώνουμε με γουσνάγιο πλησλουσούβασε, τηλεφώνουμε αγωμένα ετνάς, νότρο δεν πάει σε τακά, μαζεύαια, ρόπασε, κουκλέβα, μη πέσνησε, κακφινέ, ομπαβίρα, μπούτι, μη καζούλαια. Βέζα, να μου τίδου, τηλεφώνουν, γουσλέτσι, μου κουτά, δεν έβιστα, μου πέλα, μου διασώσετε ένα δάτκο, ένα μάικ, δόμα νέγω ήμουν τα δένω μπρόιτ νόβιτ, κακό είναι να μου τσία, βέλα, μαζεύα, τελεκό, ισαβία. Δεν είναι που βρέμε ο Βόδιν, σαν να εδώ με ένα φόλκρο, που θα πράβει τη Μακεδόνση ώρα, δόητε η Βοδέτε του Μακεδόνση πίσω πίσω πόστατα, ναι σου δώσε στα σκάρα, το πίσω μαζί ντρου, η Μικάζα σε έναν του μεν, να μου βρέμε, βίλε, τι είναι σε βίλε, τα γεια σα. Μπράβο, βέλε, τι δάδαμε, δεν βρέμε, τσεστήτα, βέλε, σου απικάσαν. Να знаешь телефон ты гутражи секуваш. Я не прави. Я вот ему реку на то, надо мне са, кого ты се, велем, ако не би свещен, ки влезе на трек и рипни, ки та прави кёфти от кютек. Кой мен ки малъжиш? И нам дори имаше от бие, шо продават карамели, шоколади, имаше и телефони. И ти е му рекою, ко взявам телефон или шоко да слушат, че оговорам. От идоли една, му веле така, му веле да станеш да бегаш, се има сакат, за лов поп ние нищо не правим. Не само не слушаме, ама го бие ки въртепаме. И в истина бие са накратко тие сите работи и са ослободи. И така на 2000 години е правиме църквата, почнаме в теменот камен беше ставен на друга нива, тук близко па, а но ще не правим там, там е помогнал, ке мене от вода много. И тук изпага, ама по-такво. Това е Македонска православна църква, припага на Македонската православна църква. И затова со Господ напред, и аз на минатата година отидоме с Ристе Причов, голем активист. Он почнаме с него от почеток до ден денес. Он беше основател на виножито. Виножито са основа да знаете, бо треба да се чуе со мои пари, шо ми да дое от Канада за вестник от Мегле. Заправи мати, аз би издава и вестник от Мегле. Шекогаш писане са едни прашане важни, защо македонците не се прават големи офицери на армията, защо македонците не се прават полицайци, защо македонците не се прават владици, защо не вземат държавни мистиня. То пише най-голема и то вестнико се даваше на цела Грация Пушене, на Силези и пише голема то за гръцката влада и политика ша прави, шо ти немаше права. И зато своего Ристе Пришков рекоме, он до ден денес е активен, с неприятели, помага, и со Господ на Бе рекоме, му реко архиепископа, дон пак ја дојдам на месец март, ќе одме да видиме
datum да кладем, он ми рече оти на вторниот ден, на вторната неделя по Великден имат осветување на црква, по тоа по вторната на месец мај ќе биде, на почетокот јуни ќе биде, да се освете црквата во оваа година. А те постувака? Е да, он сја оти, а има признајате, има признајање и од Царгизацијот Патриарски, од Грнската црква, а тина по дипломатски чин, начин, он му реку да по бар, он ки дојде, ки пуште владика, шо ки биде, ки да дојде да освен. Може, он кој да оти овај друга земја, как има на други европејски земји, може и у Грнската граде. Може сја, ако има Грци, Грци да му побарат, јас оти Мерико едни, а и тука ќе ни побарат нешто Грци, му верам, ако јас му кажа, па ако има Грци, да му дадите, зашто да не му дадите, да имат Грци. Ако има, верам, ако има Грци, да дадите му, зашто се плашите. А на Хиландарот рекет крак, може да се прави сам манастир македонски филм? Там тоа треба да се прави, да се збори преку Царгизацијот Патриархот, они припаѓаат там. Там. Таму се даде благослов, нам и од Грчката црква, и од Грчката влада, ако му се даде Царгизацијот таки монет, ќе може да прават. Таа сега треба се по дипломатија. Да, ние ќе сме признаени. Се и уред, тие сите работи. Вистина украинска, да ја спомнам, ќе по сите, по украинската борба, за да се оправда и Бартоломеј, оти јас, оти Путин рече, бие не го чуте, може да го чуте, оти за да призна украинската црква, Демеко Царград, ќе му даде пари, не и украинците. Те сте работи, јас не верувам за тоа, ама за да се оправда, оти јас не зе пари такви, затоа презна се презна и македонската црква. Ама јас голема честита и подршка и благодарност му давам на Српската црква, е пронта црква, барам на во патриарх, не и на поранешните, тие бија фанатици, како Амфилохи и другите, во е многу добар патриарх, Српскиот патриарх, он одма и му рече на дедо Стефан, и го призна, като и Охридска архиепископија, и тие сите работи и македонски народ. Исто така Морикоја и од Румунија и од другите цркви. Като признаат и твојата територија може да се вика как сакаш. Тој македонски народ представуваш, не представува са Охридска архиепископ, тај титулта. Не се вика са Бугарска црква. Се вика, представувам Бугарски народ или Грција, се вика на Атина, ама на цела Грција. Не се вика само на Атина. Тие сите работите, тоа рекоме. Вие по дипломатски път работите са решат. И треба тука да стретувате црквите за мир. И треба ви ова, и ва, украинската мора, треба да се состане. Ама тука не гледам црква. Да влезат црква, да го нижат на политизија и застанете. Доста вике да се турува долго крв от двете страни. И тие християни, и тие християни. Брат со брат да се јада. Тој страмот. Тоа е. На. По македонци мислят за дека има тука и со потекло и моментално кои се чувствуваат за тука. Види. Туша е вака. Може да ти кажам по костурку, штука е вака. Костарецианц. Они костарчани там вика, штука е вака. Леринца околија ќе горе долу почиста околија, од сите околији. Има малце од Мачири. Исто така и Костурцката. Нашата, Мегденската околија е почиста, Воденската и онај. Достојама, у Пазар долу и Јаница, повеќе са Мачирите. Сега ќе ти кажам. У Леринца, 90% чисто македонско. Има 10% ако има 3-4 села. Мажирски мали, толку мали. Костур, 80-75% са македонци, 25% са мажири. У Козани Кајарците околи чиста македонска. Са у градот има повика мажири.
Magjiri vjen se od Malë Azja i Pondiacite. Nje magjiri më bikëme. Ti se ju dhe gjejtë këtë në Makedonia, izna një në botë, atë një nëve. Dhe onë se, ullë më glava ta nishë, në znajë, të nërë. Da. I... Dhe ka rikomit, za vëtën së rikë, ku kush këtën, ta më povike magjiri, ta më sa 45 në stotu, në është 55 në stotu sa magjiri, povike sa. U kushkata, u sedskata ima dosta naši makedonci, ima imađe i mađeri, možda da rečem 50 na 50-ca. Bija sa. U Polikastro ima, tuka ima i od Bugarija, što to ide, Bulgaro prosi je što mu vikat. Graci u Bugarija, što to ide. U solom, kada ti kažem, selata povike sa makedonske. U gradu ne možemo da kažeme to, pojegli sa mađiri. Da. Ama, da. Ća, koji se očištuvan makedonci? Ako ne sa plašnja, ima mnogo što se očištuvan makedonci. Razbiraš? Ja znogu tuga pominovati krst se gubravati naši po makedonsku zborovati prava, ti si te raboti. Ja. Ušte straf ima. Ima straf. Ma straf. Da li si makedonec? Tek ne da i čekan, je Grci su. Je da je strah od državati, policija ti od ti djecu nekim ukladna robota. Razbiraš, neki fati robota. Dojde od den denes, da. Da li sebe se potpiša toj prespanski dogovor? Ne, prespanski dogovor sa potpisama, da znajte, tuka ima 2-3 kanali, televiziji, što sa fanatici, kada večer bombardirat. Da, skrijeni na Zlatna zona, skrijeni na trebu kanalite. Zlatna zona se kladio u parlamentu nekni zakon da ne može da se kandidirat. Tije si te roboti, ama to narod deka otide sa skrijeni na Dunajske partije. Ja i tuka ima jedni fanatici nas do nekni, kujta dolu su kamene. Kapajne kamene i napolnima farlimi, druga tije si te roboti. Sja nika... Месеци со нема тврлено камен или две. Не разбираш. За мен, ма знаят оти шо правам активни, как и речат тия си те работи. Кучите на църква, да? Не, на църквата, еднаш сака да влезе да правам, не може, но и бигнаем полиция. Дойдоя, вратата вала най-доме отворена, така. Най-доя. Оти не и сусенджири су, да вразани су такво. Оти е такво, они има кринае такво, то я турная. И я отворя. И влигоя тук, ама су таквия да дупат да влезат, не може да влезат. Викаваме полиция, дойдоя, викаваме не. Ама тук Златна зора имаше написано ся и реновираме. Имаше нейто знак го написано. Хай хитир тие сите работи. Друзи, Македония е гръчка, грик Македония. Тие сите работи, шо ни написаме тук? Не, имам. Революцията ни боле... Kad dojde, vaj mi reći jedan što ne je toliko prijatelj, mi veli, putiš veli, gledaš, oti nije odmah tu i dome, ne, rekao mi Kedojn. Ama za kujte što mu vikame za da se kameni što frnut, te će dojde, ja sam mu vikav, ja si je vaučam, kad će dojde vi to što vikav, tako oni ki begat. Ki dojde, ti trajiš da tuka, pa jedan od dvije utajnite policajci sedi do nas, aba je karakoman dedu mu i on mađirin, I mu rekao, ne te istram, tuka se plakeš. I mu rekao, ne sakam velem dom da ti puštam na ministerstvo što pravi. A vele, da prošli, ne mi istram, vele, ja za 2 mjeseci begam. Sad da mi reže, upisam tam što ne, ne se izvinite, što kažuvati dni mangupi. Takvi je kasakat. Ne me interesira da me. Takvi je. Razbiraš. Da znate, nije tuka, bošo, upravni su evljenija, тие друштвото за учение на јази тие си работи, го правиме со голема вта. Не успеаме тие, и сами се извади очите, тие за да саклади јазик од натре во школите од ово. Тропотро ти дојде време и тој ке биде. Ама се на моментот, кад ти можеш да го учиш като чужди јазик, и ние правиме. Не дојдоја ни денак ни го затворени, таму ти дојде фанатици. Шо па е правија, не знам, ти не извадиат луката как сак. И не може да извадиат луката против,
u tome i biti protiv prespanski dogovor. To ne može. To je sramota. Ama, treba da znajete našte političari, proste, budali, povikte. Od tih Grcija ne si igrama i tapi. Na Grcija ne možeš da mu vjerovaš. Ja što mu rekao iz teti Barne. Oni sam mu veljam, ja sam mu rekao mnogo roboti, mi velja od teti Barne, to što naprima. I znaj me što bastardisa, bastards, za Grcije. Ama politika ta već. I znaj me velja, tako, odmah. Čovjek. I on ni mek tako, vi ke, ti što mi kažete, veli, kak je možno bi rabotan da je pa me iznaj me na mene. Mene ni, ni bi da li iznaj me so bastarca, so bastarca. Da li ste dobili nekako podršku od ministarstva za nadvorične rabote ili od Makedonije normalno ili ambasada za to koje što je u Grčiji? Da li ste pomarali nešto ili sam mi došli da li pomogli? Sad ću kažem, prvo da kažem, nam ću kažem za Makedonija na kraju. Ću kažem oni što imat promjenu, što treba biše da pravati. Pažno nije, imam promjenu molba, gore dole na godina i povike. Vistina je molba za priznanje na crkvi. Vistina za prav pat nini utvrlija. Nini kažete, da doja knjiga, ispolnijete vi dokumente i onda će priznajme crkvata. Imamo isplanate, imamo pošteno sate gore dolu. Sada imamo da denu na jedna arhitekt, ošte nešto ne rabodi ću sakat. I mislim je, preto se to vajna crkva, tako imamo odgovor i ministerstvu tu za veronauka, on ja priznava crkva, da ne je ministerstvo za nadvorešnje raboti. Sada od strana na makedonska ambasada, oni toliko raboti imamo, kažano, preko televizije, ne pa ne oti doja da rečat na Grcija tuka oni ili tuka kutu konsul ili doda tuka na ministerstvo na severna Grcija šo je ili makedonska što mu vikate od Zusolu, oti na vrčovik što mu saprave, jesi da raboti. Na žal ne, jas, u cite političari od Makedonija, dimek, ne sam blagodaren toliko, blagodaren sam Bogu da ga prosio od Kiro Grigorov. On to mi koliko moriše pomagaše i pravaše. I svekoga ja ili ode u Makedonija, upuštaše, ne znam ako je živ, Ahil što biše do njegu, da ma bara, kad znaje samo Makedonija, ako je možno da se sredine su njegu. Da me Kiro Grigorov ma baraše saka da razmene misle su meni. I što može da pravi Makedonija i makedonska crkva. I on mi vikaš svekoga, upravo mi pritisuk na makedonska crkva da ti pomaga, da ti prava ti si za rabote. I vistina, u drugi se političari, baš kažame, za Ljepče Jorjevci i prostenta Dosta Dimovska, ta Bog da proste, i to je mnogo što kažame za nja, od je ona toliko zlo što pravi za Makedoniju, ne znam koliko Gospod ih uproste, ama i za Ljepče Jorjevci, kako žame, on pravi golemu zlo, za Makedoniju pravi zlo, oti treba da znaje, on beše premijer na Vatanžava, ako po nacionalnoj Bugari, to je u pravu. Ama ne je u pravu da pravi vošu prave. Što prave problemi na makedonski narod i makedonska vlava, što prave društva ili obitelje ili druzi raboti. To je za njegov, ki mu sude novu gospod, ako bi vjerovao u vera. Na drugi se političari, ne sam toliko blagodaren, ima istina, mladi ljude što li dojama bi dojel. Kad je su gospodin Mitrov sa imam videnu, od njih sakam da bidat poaktivni. Nemu na velikugom na ne trežite raboti, ama na patriotska strana sakam da bidat poaktivni, podobri i da štitat i da ne zabrava to ti Grcija i Bugarija sja sa najgolemite neprijatelji na Makedoniju. To treba da go znaje. Srbija je i najdobrata balkanska i prijateljska zemlja. To go kažuva i Krsten i Sirkov. Oni su po diplomati, po idri i po takvije. Oni, ako bi ako to Bugarite, denes neki imaše Makedoniju. To sami treba da znajme i da gledame. Od vistina Srbite sa mnogo dobri deli prijatelji na Makedoniji i na makedonskom narodu.
Зато треба секоја што сребете да правиме пријателцију, да ја сакаме и со бугарите, ама бугарите треба да му и дадат правата на македонците у Пиринска Македонија и дека живат македонци у Бугарија, како у Варнија. Тие се сате Варна, сате сате македонци у Дегенција, де на Македонија избегани на 12 и 13 година. И на 22 тие сите работи. Затоа да му даде права, и така и Македонија. Ако има Бугари у Македонија, не се не против. Ја, бар, като личност, като никодим, не сам. Ама мислам, у Македонија живат сауди македонци. Ако некои са кажува, тоа е вистина, не знам, не знае шо бара, не знае шо сака. Па за грци не можеме да са мислене, а ако некои од власите има такви власи, што се декларират големи грци, како тука, што го раководе телевизијата Вергина, Стергиос, тоа е влак, дистина, ама има, ако има такви власи и у Македонија, ма знам, јас влас са 5000. Ја би казал председателот на власите у Скопје и председателот у Струмница со Светове, ми са драги пријатели и ми кажа, оти има сате право, и македонска црква му рече, ако сака нешто е ктени да кладат и по влашка натре, ќе се пее од литургија, они рекоа, ние не сакаме, ние сме Македонија, ја почитува Македонија, ти сите работи. И затоа, за добрите власи, немаме да кажеме ништо. Ама за зан, власите секогаш не се стоија добро. Они плакат за голема Грција, то треба да не го заправаме. Дека живат они, ако живат у Србија, плакат за Грција. Ако живат у Бугорија, плакат за Грција. Ако живат во Албанија, исто така. Тие сите работи баку. Са толку сакат, ми прават апел. Грција нема вике народ, оти е намалена на милион луден, не оти не рака така, па нека дојдат они, од Балканце земји тука, нека живат у Грција, кај има толку љубов за Грција. Не е долов, ама по мирен начин, не по друзи работи, не по шпионажа, ни по работи, да кажуваме, не убави работи. И јас, като свештеничко лице на крај, јас представувам љубов, мир и права. Сате луѓе треба да живат, дека живат, тоа што мислат да се го изјаснуват, ако са грци да бидат грци, ако са македонци да се македонци, секој нејните држави, ако са бугари у Бугарија, ако са срби у Србија, тие сите работи или французи у Франција. Не се против сите да имат прави, сите да живиме равноправно и като братја ова топка земја. Организацијата со име Крстен Мисирков, невладина организација. Оне признаете од Воденското судно. Работиме вардол 3 години. Имам правен тука 3 доја од Надров, од европејци, му се работуваме. И они исто така за човечки права. Немаме никаков проблем, а одновиме оти секоја две години се одновиме, сега работиме трите години. Или од четирите години бликуваме. Од четирите години, да. Треба на крај на годината, па да са секоја две години да се одновува на судното. Значи, те работиме, се учиме, учиме македонскиот јазик. Има многу млади деца се интересират и преку интернет се учат. И баш, ние сте, имате дни и спанато, кои да одат у Скопје, у Небресев, там да се познаят, да можат да работат и они да го учат македонскиот јазик. И се многу радосни за тоа. И немаме, барат многу, и да пронуваме по плакење, пронта година ние ма плакење, на втората они плакат. Сега, и они се плакат и пронта година. Су големо такво, не викат зашо друзите не плакат. Плакат и се учат, и нема место. Тоа е голема успех, што успеаме, и тоа е важно, рекоме, оти од Грција немаме никаков оплак, ни дозволи, се учи македонски јазик, зашо да кажеме ти тука, оти Грција прави така или вака.
Tu što se pravi u Lerin, ne znam, to je ne im problem, ne go rešat, ama treba oni im problem da se kvalit adresata. Kak nije adresata, imam kladenu, crkvata i tuga adresata. Ima telefon, ima prezme, oni nema ništa. Така мъжко и силно, и патриотско, и отворено. Не с една мобил телефон сал и нищо друго. Така са работен, той е демократен, той е вистина, той е сел.